Kacau ini mah. Lah, kok ke rumah janda? Ya, agak kuno. Lah, emang siapa yang mau keluar negeri? Woi, orang kampung, gua punya WP. Jadi artis di TV kudu casting, mending kita jadi artis di YouTube. Bagin amat video gua orang lucu, bodoh nanan kagak ada yang nonton ge. Yang penting kita tetap berkarya, daripada kita plong-plong mau baik. Bodoh nanan gua ora dan tage, yang penting kita sehat-sehat aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada di rumah nih, kebetulan Pak RT minta. Iya. Ada abang. Jadi begini Pak, kita disuruh Pak RW, suruh kemari, katanya Bapak mau masang wifi. Wifi. Wifi apaan ya? Nah, jadi begini, kebetulan di sini kita emang pas barengan kita berdua ini kerja di pabrik wifi. Lah, emang wifi ada pabriknya? Lah, ada Pak, namanya perusahaan apapun itu pasti ada pabriknya. Nah, jadi begini, saya jelasin di sini. Keuntungan manfaat Bapak masang wifi, jadi nanti satu, Bapak nggak usah lagi beli yang namanya itu pulsa, paketan. Jadi kalau udah masang wifi, Bapak tinggal sepuasnya dah tuh, mau pakai internet, mau pakai HP, main YouTube dan lain-lain. Nah, Bapak juga enak nih untuk promosi. Nah, kebetulan di sini kan Bapak punya usaha nih, tanaman. Nah, jadi bisa promosi lewat itu tanpa harus kita beli segala paketan ataupun pulsa. Nah, untuk jelasan lagi nih, tanya dah sama rekan kita nih, Bang Emat nih. Pokoknya lebih irit Pak kalau masang wifi mah. Internetnya juga lancar. Anak semua pada main wifi HP, tinggal totolin doang. Jadi gratis ya, enak ya. Nah, jadi kesimpulannya begitu Pak. Ngomong-ngomong, kita juga kesini kan butuh transport, namanya dari jauh. Ngomong-ngomong, kita mau minta panjerin ya Pak. Ya udah, emang ngomong-ngomong minta panjer berapa duit Bang? Nah, kalau bisa mah 10 juta nih Pak. 10 juta? Mahal amat. Bohong. Bang, cuman sejuta. Harganya mau itu juga dikasih murah sama Abang. Saya mau minta buat panjer ge dikit. Kita kan buat dada gidik juga urusan sono sini. Ya udah kalau sejuta mah ada. Terus saya ambil panjer dulu ya, buat panjer duit. Dapat panjer kita rumah. Lu gak usah tenang, lu mah masalah panjer dari Pak RW ntar gue yang ngatur. Lu kan anak buah gua, bagaimana kata gua? Kita siap. Emang kita mau beres udah gue ngatur itu mah. Songong banget lu mah urusan panjer gue yang nanggapin. Lu mah anak buah, bagaimana kata gua? Asal giliran panjer kayak berebut ya. Nah, lu mah anak buah, gue yang ngatur. Udah begitu aja, ini Pak. Iya. Ini kan panjer udah saya ambil, saya juga ntar bakalan saya serahin ke Pak RW. Pokoknya masalah ntar wifi, kalau emang alat udah ready, udah siap, saya kabarin dah. Iya. Pokoknya dalam waktu dekat, Bapak udah pasti dah terima pasang wifi. Iya. Udah dah, kalau gitu kita mau Pak Emat mau ke rumah Pak RW dulu. Tinggal lu ya. Iya, terima kasih ya. Mohon maaf. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak minta duit Mbak untuk jajan sambil main. Minta duit buat jajan, tapi jangan jajan yang SS ya. Ya. Nih dulu Kong bilangin temen-temen kalau engkong udah punya wifi ya. Ya. Bilangin temen-temen ya. Ya. Mbak, kunci motor Mbak, nganterin emak mau ke rumah Mpok Icah. Mbak. Nah. Kunci motor, nganterin emak ke rumah Mpok Icah. Motor. Aki-aki, asal dodo wifi ge, anteng bet mainin BHP Rusak lagi, nyangkut lagi. Ampun dah. Udah buruan lama banget. Nih, malu nih, ah, ngomel mulu gua lagi nonton YouTube nih, ujung-ujung. Temen-temen, baba aku udah punya wifi loh. Kita ke sana yuk. Ayo. Tong, Neng, sini. Nonton wifi rumah Engkong. Engkong udah punya wifi, Kon. Ayo. Rumah kong nonton wifi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain? Ya kok? Iya. Ini ngapain tumben? Lah ini kan dek-dek main ya, untung ada lu pada main. Temenin gua ngasih tahu. Apa gua? Kita kan pasang wifi kok. Gua duluan no, gua udah masang. Gua udah masang. Masang. Kita mah baru. Baru ya. Gua udah duluan. Kong, ini sandinya apa? Sandi? Enggak, nonton wifi aja tuh. Nonton wifi-nya, Engkong punya wifi ya? Ya, capek nontonin wifi doang. Udah, pergi. Yuk. Tapi aki-aki kita jadi males banget deh. Emang apa? Nontonin HP baik. Tadinya mah batu cincin digosokin kan ya. Sekarang ada HP makin jadi. Udah diprek apa tuh aki-aki? Ya, males tuh bapak lu sekarang mah semenjak ada wifi. Jadi anu ya, jadi malas lu mau HP bingung lu ditutulin. Puyeng. Lah suruh ngoret apa? Nanan udah gosokin gue batu akik sama kasih pacul tiap pagi, jangan kasih HP. Wifi ya mau kayak bocah. Orang-orang mah kan cabutin gitu rumput. Mana laki kita mulu yang diomelin. Sindin. Iya, sian banget. Ada, bapak lu mah yang begitu, bapak lu mah. Bapak lu emang rewel dari zaman dulu, zaman kita muda. Udah ngunjak dulu deh, ngunjak dulu. Misi bos. Bagaimana? Udah dipasang wifi rumah mertua gua? Udah beres bos. Apa gini amat mertua bos? Apa boleh gini-gini nih? Buset. Tangannya? Ini loh. Iya bos. Buset, parah bener mertua gua. Jasa kaki kuno, bener deh. Ini bos, laporan pemasangannya. Oke. Takano udah setengah jam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa Pak RW pesan tadi nelpon kita? Ini dari Pak Majen di Panjer nih. Wifi. Nih ada amplopnya nih. Nih. Ini buat kita berdua. Iya. Ini buat RT sama Bang Emat ya. Kalau RW mah gampang juga kita bang. Pegang aja. Kita yang ngatur ya. Iya. Yaudah Pak, saya ambil-ambilan dulu deh. Oke. Udah Le, kita juga ada urusan juga nih sama Bang Emat. Kita mau ngobrol proyek dulu sana. Nang komisi kita baca doang. Waduh, ini HP muter baik nonton YouTube. Apa ini ya? Tuh, Anto, sini lo. Ngapa sih gua gembretan mah kayak kambing kurang empan, deh. Nah ini gua nyetel YouTube muter baik, ada gambarnya. Kita lihat. Nih. Ini mah kebanyakan yang make. Nah, ganti passwordnya. Password? Iya, undet-undetan baik tuh. Suara keduman dia. Ganti itu passwordnya sama Ayu. Mana? Pakai password? Iya. Password. Biar gendet-gendetan baik. Ya. Ayo, mana bini lo? Tahu, pergi kali mah. Ya, gila. Gagal nonton YouTube ujung-ujung ini mana? Alah. Pada mati dong. Ya. Coba dibalik dah. Ntar didandanin dulu wifi-nya. Ayo, pada balik ya. Balik dulu, balik. Ah, pada balik dulu. Ntar didandanin wifi-nya. Jadi artis.